Hai guys, para pecinta fashion. Nah, temenin aku unboxing and review lagi yuk. Nah, kali ini aku mau unboxing and review sepatu warnanya coklat. Nah, ini aku beli dari toko Alexis. Ini sepatunya ada talinya gitu di bagian depannya. Nah, ini di bagian kanan sama kiri. Di bagian sampingnya itu ada slatingnya. Nah, ini model boots yang ada heelsnya di bagian belakang. Ini bosnya cantik banget dan juga kece gitu. Ini cocok nih untuk dipakai daily, ini oke karena nggak terlalu tinggi dan juga ini nggak capek kalau misalnya dipakai jalan. Nah, ini juga cocok buat kalau misalnya kita mau Korean style, ini oke banget. Dan apalagi kalau misalnya mau OOTD-an juga ini oke banget. Nah, boots ini enak banget dipakainya. Oke, thank you so much for watching and see you next video.